Tshav kub kub kawg tiam sis mas sab sab tsuag tsuag zog. Koj mus dab tsi los? Koj los Nam Vias los los? Ces noj qaub rau kom thiaj li, thiaj zoo sab. Tau ntxim qab tiag tiag. Coj ntsis qaub, txiv nkhaus taws os. Pais de qaub na. Yog mas. Noj tsis tag os. Tso tsis lub. Ntxim qab tiag tiag. Koj noj ua nplais nplais no. Ua nplais. Noj qaub qaus thiab no na. Pab no noj qaub qaus no. Qaub qaus, qaub qaus. Plaub lub los yog ntau los? Peb lub thiab ib sab. Ua yog kaum tag, plaub lub ces kuj ntau heev li lawm. Tseem tshuav ib lub tiam no. Ntxim qab dhau. Tua tau na, nqa pais noj xwb na. Hnub kheej los tshiab tshiab hniav thiab ces muab kaus li no noj xwb na. Plaub lub tiam sis mas do tau ces sab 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 ces tsum mus no. Tus no los tseem ib phaj rau no thiab. Qab na. Ntxim qab tiag tiag. Xob nroo nroo kawg tiam sis cas hnub no peb noj qaub qab luaj li na. Noj qaub tag mas noj mov, noj mov tag rov qab noj qaub tob na peb pab no na. Lub caij no twb muaj qhov los nas cas koj los yees los laib na yog? Los yog koj los tsheb xeeb tua xwb los? Ua li mas. Rov qab los rau kua txob noj dua na, noj cov hlwb tag ces rov qab los noj cov tawv no na. Poob nws poob nws mas. Tsis ntshai lawm yom. Tej thaum ntawd kuv muaj kab paub koj tsis paub noj tiag los nrog noj cov tawv no. Kuv xav mas xav kiag tias noj cov tawv no ntxim qab. Ces koj noj qab thiaj paub lawm. Ua yog ntawm no kuv tsis tau noj dua ib zaug thiab na. Ua cas tus ntxhais no txawv, tab sis mas nqhis dhau li, tseem tsis tau tus kheej li, pom lawv noj hauv tsev no thiaj khiav mus. Tsis tau noj tawv dua thiab. Thawj zaug pom koj noj xwb thiab na. Wb ntxuav huv mas. Ntxuav huv ces yog zoo tej thaum peb noj tawv ces yeej phua li daim tawv nrog na. Tiam sis kaus cov hlwb noj tag ces tshuav cov tawv. Noj ko los. Kuv xav tias ntshe koj muab tso ko ces yus noj tag nrho diav nej ko ntxuag no, muab pleev pleev los. Noj tag diav ko ces ntshe. Koj thaij sab los? Xyaum tau koj ib thim no ntshe lwm thib yuav noj no tas li as. Muab cov hlwb lawv noj tag kom ntshe tawv. Lawv kawm tau koj ib thim no ces ntshe tawv los tsis seem li. Thib ob, noj sab thib ob. Los koj li los tawv tseem qab tshaj hlwb yom. Muab kua txob las las no na. Noj qab tiag tiag. Noj thaij ib lub tawv. Noj tag nrho, tag nrho cov, noj tag nrho thiab tawv no.